Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Bilal Ansari. Aijja añí uggwá añár fura zerfua, ar uggwá fura boin, uggwá Rohingya zerfua, uggwá Rohingya boin, añí onorar muúntu házir goijjí. E zerfuar gór óilde Tulatuli. E zerfua ótte ki óiye de añí onorare e zerfuar muk zubani fúnaibálla buli yó mazé aiccí. Assalamu alaikum, bottu. Tuáñr nam ki re bottu? Tuáñr gori hoó, tuáñr nam ki nam? Tuáñr to ki de bottu? Tuáñr ma baf mari félaiye de. Tuñí hon farar? Bormar, Bormar Tulatulir. Tuáñr ma baf mari félaiye. Toi ar honno honno maijje? Tuñí deikkó, sóke deikkó? Tuñí zehón mare de deikkó né? Mari félai de deikkó, guli gorí de deikkó? Toi tuñí keéngorí aigiyó gela, har fore aiccó tuñí ala dile? Tuáñr bafe mari félaiye, maye mari félaiye, báiye maijje. Bái boine ancto zon accíl, háñt zon mari félaiye. Onora, ó Rohingya bái, añí hoibolla añáttu ta hon nai ar. Añí onorare kessú hoi no faijjum. Ze zeçé táko Rohingya bái ain, decót táko, bidecót táko, e boinor abas fúno, e zerfuar abas fúno. E boinottú ancto zon femilir mazé membor accíl. E boinor maye mari félaiye, bafe mari félaiye, báiye mari félaiye, e boinno ekela. Decóttu fúañre e boinno aiccé de. E boinno guzorodde, bisar saádde, bisar háttú saádde. E boinno hoi no fare bisar háre dedde, e boinno no buzor háre bisar dedde. Baf boinno bisar saádde guzori guzori, ó bazi ókkol, añár maar bisar goró, añár bafor bisar goró. Aijja duniyaittú añáre hótom gorí ere zare singe. Ekela banai félaiye, siyór banai félaiye, etim banai félaiye. Ó Rohingya báiyain, bidecór mazé táko de báiyain. Ó báiyain, siyasot goródde báiyain. Ó báiyain, ibá honor zi, ibá honor maiya. Aijja honor maiya hañdedde, honore dak maredde. E maiya bottu honor zorurot óiye de. E maiya bottu bisaror zorurot óiye de. Hone goríbo de bisar? Hone goríbo de, hone aní dibo ibar maare? Hone aní dibo ibar bafore? Hone aní dibo ibar báiyaindore? Fura duniyar Rohingyare genocide goijje, ethnic cleansing goijje, UN Security Council or boitók soler, UN or mazé boitók soler, OIC r mazé boitók soler, Rohingya boro boro lidar ókkol duniyar búke duñrer. E boinor bisar hone goríbo? E boinor bisar hone goríbo? Ó Allah, tui bisar goríbi, Allah, toré didde Allah. E boinottú hone kiyé nai. E boine no sine háre buzaibo de yián. E boine no zane háre buzaibo de yián. But hañdedde, goldi goldi hañdedde, góre góre hañdedde, bisar tuadde. Añí onorar hañsé bisar dir. Añí onorar hañsé apil gorí, fura duniyar hañsé. Rohingya organization ze zeçé tákiba táko, ze ze ziyót asó yót, fura duniyare buzó e boinor bisarolla. Héilla házaro boin asé. Uggwá boin lot faiyí, óite fare aró lakó boin lot no fair. 40,000 etim boin asé, maiyó nai, bafó nai. Etim boinor ma baf hoçé giyé? Eén ki Allah asmanottú fathaiye de né? Inor ma accíl, inor baf accíl. Bormar zalim government military inor ma mari félaiye, baf mari félaiye. 40,000 fuain etim ói giyói. E fuaindor leháfora hoçé? E fuaindor future hoçé? Tuáñr fuainde fonná forer, fuaibá fonná no foribó. Tuáñr fuainde bála zagat táke, fuaibá bála zagat no táibo. Fuaibá táito mon no hoór, fuaibáttu fonná foitto mon no hoór. Bazi ókkol, fuaibár matár uore hát hone dibo bazi ókkol? Uggwá faiyé de aró lakó no fair mote mote. Ítarar matár uore hát hone dibo bazi ókkol? Onorare insaf dite, onora ze durot zat táko, e durot ma insaf mago, UN ottu insaf mago, OIC ottu insaf mago, UN Security Council ottu insaf mago, fura duniyaittú insaf mago. Boitók goille no óibo. E maiyafuaibár ma hone aní dibo? E maiyafuaibár baf hone aní dibo? Rasta rasta baf tuadde, ma tuadde. 40,000 etim fuain. Amnesty International e report goijje. Human Rights e report goijje. 45 Rights e report goijje. 40,000 fuaindor ma baf nai buli. Inor ma baf hoçé? Mari félaiye, gari félaiye, zali félaiye. Fura duniyaittú ítara bisar sar. Ítarar bisar gorí do incállah. Ítarar bisar gorí do incállah. Aijja yó mazé uggwá boin lot faiyí. Óite fare háilla ar uggwá faiyí incállah. Háilla onora sar maf bar cúm incállah. Tottókkon mazé bála táiba incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Okay, din na.